Tá Stádas mar Scoil Ghaeltachta bainte amach ag Scoil an Aingil Choimeádaí ar an chéadú. Bhín Scoil páirte sa scéimeádas ón bhliain 2017. Is í an tain Scoil sa cheantar seo a teag féimú fríd an Gaeilge. Na mála bhí cigre na rinnealainn agus tá a hentas le tuairtúin mar goróid páirt sa scéim a hentas, so tá Stádas mar Scoil Ghaeltachta bainte amach gin inis. Níl gaeilge sa cheantar seo agus bhhailinn an gaeilge a chorthan cin sa cheantar agus go mé an seans ag cibí daine ar bhhailá de has frídí gaeilge a chorthan cin sa cheantar. Is maith am a bheith ag fólam trídí gaeilge mar sin an teanga an tír agus is maith am a bheith cant gaeilge just tá sé inta maith. Tá muid inta bradú las agus caithimid a ra gur maith agat ahan duine a bheith codúlan fáinne Scoil Ghaelta a bheith muid. Tána rangana le tríd gaeilge agus bíon muidú le ag cant gaeilge ag na ranganaí. Tá Scoil seo inta mai mar leor muid faoi gaeilge, obair muid faoi gaeilge fásta. Ba ihe oscailte ag an Scoil ar an inú leideag do Martha agus an Scoil ag geirí Cúla4 a bhálú chuig an toméide has. Tír gan teanna, tír gan anam. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, Scoil an Aingil Choimeádaí, Condaí Rún na Dál.